Laifor mazé zudi kissú bonibálla zudi acá táke dé ói tákile, fañssán ham hámaka félai diba. Tuáñr bútore zudi e fañssán jiníc táke dé ói tákile, tuáñre dassé zibonor mazé manúic bointo nodibó. Tuñí e fañssán jiníc hámaka félai di faronné saiyó. Hínti ek lombóror mazé óilde nizoré nize obiccác gorá. Nizoré nize zibonor mazé obiccác nogoríba. Nizoré nize zibonor mazé obiccác nogoríba, kintu búl hamottú bicí duré tákiba. Dui lombóror mazé óilde oinno maincór hosúri zibonor mazé nodiba. Óitoba tuñí uggúa ofisar óiyo, óitoba tuñí uggúa hedmastor, óitoba tuñí uggúa dhaktor, óitoba ze honó manúic. Tuñí óitoba dhaktori gorí ar uggúa maincóre hóraf goijjó dóri, manúic íbar hosúri nodiba, pecent íbar hosúri nodiba. Óitoba tuáñr andháre kissú manúic ham goré dóri, manúic hínot zudi búl óiye dé ói tákile, tuñí hítarar hosúri zibonor mazé nodiba. Tuáñr zudi hítarar búl diya foré dé ói tákile, búloré búlor dhikka gorí aré nodiba, yíanoré sóiyi goré fán gorí ar híndilla rasta dahái diba. Tin lombóror mazé maincólla aling gorá. Tuñí zudi honíkkolla aling goródde ói tákile, tuñí dassé zibonor mazé manúic ói nofaribá. Tuñí zudi arekzonor kamiyabi dekí ar zudi tuáñr zudi guccá uçédde ói tákile, tuñí zudi boddac gorí nofaródde ói tákile, tuñí zibonor mazé manúic ói nofaribá, tuñí zibonor mazé kamiyab manúic boni nofaribá. Tuáñr zudi arekzonolla hásorot tákedde ói tákile. Sair lombóror mazé honó ekkán ham goríbar cómot zibonor mazé hímmot hárai noféliba, honíkkor hotá fúniyaré ham hénnan estop nodiba. Ham yían cúru goríbar cómot tuáñre honíkke aidiya node, tuáñr dhisícen tuñí loóila de. Tuáñr dhisícen tuñí loóila de, tuáñr goul tuáñttú fúl gorá foribó de. Tuñí óitoba honó ekkán jinícolla zoódde ói tákile yían tuáñrgín tuñí niyot goríyaré jiníc yíanolla zoódde. Tuñí zudi addám hoto zaiyaré zudi honíkkoré hoódde mui íkka zai nofarómor, moré jiníc yían loi doóna, tuñí zibonor mazé yían nofaibá. Foódde ói tákileyó tuñí ziddúr saiyó, tuáñttú ziddúr mone hoór, jiníc yían dassé híddúr nofaibá. Fañs lombóror mazé ó manúic ín loiyaré duré tákiba, ze tará néki tuáñr muúntu gom boniyaré aiyé ar uggúa maincóre hóraf banaiyaré. Tuáñttú matár mazé yían laká foribó de, manúic híba zudi tuáñr dhákuttú giyégoi dé ói tákile arekzonoré dassé tuñí hóraf de hénnan buzái dibou. Tuñí zudi hóthat gorí manúic uggúare zudi afon buijjó dé ói tákile, tuñí buzíba de tuáñr ziyán néki mossús asé, mossúsottú kissú jiníc homi zaibogói. E duniya yíanor mazé Allaye añáráre fatáiye dé, zar zar laif taré taré diyé, hone ho bosór hóiyat fabo dé, hone hoddúr hóiyat fabo dé, yían dassé Allaye añáráre banaiyaré añáráre di feçáiye dé. Zar laifolla te te duñribóu, zar ham te goríbou, zar fet te solaibóu. Mui yían homódde noó, ebbér ebbé modot nogoijjó, yían homódde noó. Zar laifolla hámaka te kucíc goríbou. Agottú tuáñr laifolla Allaye ziyán néki tuáñre zindigi diyé, tuáñr zindigiré zindigi banabólla kucíc goró. Tuñí ezzon zudi tuáñrgín tuñí kíyal rakíyaré zudi manúic banai dé tákile, tuñí zassé cécottú aró 100, 1000 fura komiunitire ceñc gorí faribá. Tuñí aijjó manúic boni nofaitté, tuñí arekzonoré manúic nobanaiyó. Tuñí agottú manúic bono. Onorá ziín néki mui fañssán hotá hoiyóm, e fañssán hotáre zudi fólo gorí soilló dé ói tákile, cúde ek dinnán solo, ek din soilló dé ói tákile yó dassé tuñí laifor mazé kissú gorí faribá dé, yían dassé mui acá goróm. Molla ekká gorí dua goijjó, mui yó dassé hámica onorálla dua goróm. Molla ennán dua goríba dé mui imandarir sáte dassé onorár fúañti táki faróm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.